Non Kibangji Karbiang Autonomous Council kilik along Lakha Trok Bithung Reng Thama constituency along pen Congress arat chari pen kachepate dunjia bangpu Kangbura Hanse nomination alo kache enaputha kedamtang aruni phai ing koira phorni lamklar kachepi Non kiki bom aracharia songang bong pen kang tangkring a constituency pute maduda chini lake Lakha Trok Bithung Reng Thama Dr. Tuliram Ronghang adim hello Bangso dim non Kibangji Karbiang Autonomous Council kilikalong Congress aracharia song pen kachepati dunji aphanpura Kangbura Hanse aphansi Congress a ticket piponlo Kangbura Hanse ticket long det pen alang liphan claim rapet songang bong kopuson ang deng sidoma alang lipen pherangke thengno nangke pachini don alamthe arju sinang Nili Bangso a ticket long det pen pustame po am loje Hamren district along President Secretary, Mohila President Secretary, Youth President Secretary, lapen Block President Secretary, pen Chenglok, Bithung, Mondol Congress President Secretary, lapen PCC President Secretary, doan atum bata lahelok pulo, alang litu nilipan inut tang kring, siem Tuliram Ronghang akihai long, kace dan donang, kace song donang po, aning arong bohong nang kipidunji po pan. Gamasalang nulang napen nilipan ang karcho abelo. Nilipan song penle nomination alo CN det non pule nangke toy puta kali. Ang parta manile nangke ter nangke hapenle nili nomination alo KCN kali kusi Kangbura Hanse pen ningje pon. Nili madu pentame isilama ke nomination alo bang cividro der noi po nangke ter nangke haba bang tawe apa belek ruling benta nang kether nang haba ave pen nilitu partiang bong pen matame cividro de no nangke ini haidunun eke pustam na por bangwe stame nilihin pen ning hondu do bangke lahlo niliphan nililong nangke claim dun amunit avokas do am stame aning aklong pen nangke claim dun thekhe ajoine mo nomination file det pass det Pustame camping ke dam huntame nili jongjong inuet ke dam rake nilita nilipiso nesodo lape polling center tentame nili polling ta jogdunun elo polling agenda jogdunun elo lapen counting agenda chi jogdunun se po nili hin pen nili ning matha pen masi nili ning honduk dolo amasi pejotsi bangke nilita unan munthi pen amasi nili hin pen bangke nomination alo bangke puthot CM to that loba withdraw that asonsi nili cepeklang nako Lasinon Kibangji Karbiang Autonomous Council kilikalong Lakha Trok Bithung Reng Thama arat atum Congress aphan aning ke hangpen vote ke jogji atum ansetami joklong ledet po nili kaprek aracharia long kachepa of dunji epu Nili kaprek aracharia song along kachepa of dunji pu alam amatsi ave lapen nili nomination alo CN det pu woi phit sitami nili song along si do thiplang puta Kangbura Hanse pen ningje pon nili Congress aphan vote ke jok aning ke hang atum tame piniani bangke joklong ledet po lasi so ke joklong le bangke nalitum Bithung arat Congress doan workers doan tame Kangbura Hanse jitu nili cividro dia puke ini wai nang ne lasi nili hin pen bangke je Congress along si ki claim ke dam bangke uthos tame district committee long tame chido dun theblang lasi nili hin pen bangke party akapre ki loji putakali lasi Congress along anso se mesen Bithung angkang long ke chu claim dun thu thege phang ke bangke nili ning aklong pen non antar do bomlan News report Karbiang Long Live